Kan harh lai cio maw? Mitu kha thlacam zikzik ka lo hmu a bang i, sinain tuiṭum, tui ka run lak dingmi subject hi, ti sala presentation hi nan hman ringringmi le mitu ah kha hlan sak lai ah nan rak hman rero mi media lam thawi pat a tawmi thu a si i, mino le media ti kha si. Sia Luai. Tuisun, tuizing ihsin, hi conference a voikhatnak kan kohhran ah tla cun kan tuah dah lo hi vek zawngin, mitu rawl ei ah Sia Sui le hnenah ka rak rel i kan modern nasa i kan feh dan kha kan traditional lem lo tuisun hi ti a cangkang nasa, a ropi nasa i cumi ah kei tla hi duhsaknak co in mino le media timi subject in rak pe i minute 30 te presentation rak nei dingah hi ka rak ding cu a si i, nan sing man lo ding, sing thei ding khal nan si lo, ziangahtile nan hman ringringmi, nan kut i ummi, tio phone, ziang ziang a si tla le, so electronic device pakhat kan neihmi thawi pat a tawmi thu kha kan sim ding i, a voi le khat hiti ka vun ruah ahcun ka subject hi a Pathian thu tuk lem lo a bang ka ti. Nan ti ve maw? Mino le media ti cu a theology lem lo nasa. Asinain, hi leilung tlun pumpi a her ve vivo bangin, i, te kan ṭhangso vivo i, mitu introduction pawl tla te AI san ah kan lut zo i, kan ṭhangso. Dai lo deuh si. Oh, nan share awk thei dawk le 60 lawng rak print in, sorry, share awk thei ko ding ti on. Si kan leilung tlun pumpi hitin a fehpi vivo tikah sawng theih lomi mino a bik tak ta cun kan hman tam bikmi cu hi social media lo le media pakhat khat si. Cumi thu kha kan rak sim ding a si. Nan nei thluh ko ding ka zum i cun phone tla nan nei si le phone nan duh le rak screenshot ve uhla a nei lo a dang nan rak pe thei aw. Bible bung cang pakhat te thumawknak dingah ka rak siar ding i cumi si sermon ding cu si lo nain himi thawi pat a tawmi thil le kan ralrin theinak dingah tiah himi bung cang te hi rak siar ta ka duh a si. Thessalonika kuat khat a tumpi 5 a fate 22nak hi ka rak siar ding. 21 le 22nak ka rak siar pei aw. Thil ziangkim fiah uh, a ṭhami cu fek tein kai uh. 22nak ah thil ṭha lo i a langmi hmuahhmuah cu hrial uh. Kan Bible hi a fiang nasa i thil ṭha lo cu hrial uh ti hman a si hrih lo. A ṭha lo i a langmi a ti. KJV ah cun appearance of evil a ti. Cucu ṭha lo i a langmi. Maw a ṭha lo tla hi cu rel a si hrih lo. A ṭha lo i a langmi si khalin zumtu pawl kha hrial uh in ti a si. Cumi ah tuini ah kan hman bikmi innsang tinah kan nei tam le tam lo ti men kan neih thluhmi kan media pakhat khat a si himi hi a tetsai zetin ka ruat. Paul in a ngan lai ah cun handphone lei ah rak um hrih lo ding nain tuisan ah cun hihi kan pehtlaih cuang dingin ka ruat. Curuangah Paul san hmanh ah a khai phone hmanh an nei hrih lo ah cutluk siatnak i a lang lomi hmanh i a rak hrialter ahcun nang le kei tuini ah kan hmai ah kan umnak tinkim i a lang reromi in ziangtluk hrial a ṭul ti hi tuisun ah kan rak zoh ding a si. Pathian hmai kut in thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa ka Pathian, tuisun ah na thuthlang Bawipa hi tawkah sim le phuan in a um i, Bawipa hi kan conference a voikhatnak a tla, Bawipa nang in kaihruai. Tui caan ah Bawipa hi mino le media thu tawite sim ding ka si. Bawipa a ngaitu zate nunnak ah himi hmang i hlawknak pakhat hnih tal an nunnak i a thlensuahnak ding na thu in nang in kaihruai le sal aw. Kan simnak ding na kut ah kan lo hlan rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Sile, Bible cu ka rak khup lawk ding i, mitu ka sim zo bangin ka subject hi a theology tuk lem lo nasa, sinain a ṭul zet in ka ruat ve. Okay. Sile, thuhmaihruai ah rak zoh awk la. Thuhmaihruai ah media hi zokhal in hmang lo in um thei nawn lomi a si ti cu el rual si lo. Nan pom thei maw himi hi? Media hi kei cu ka hmang lo lawlaw ding, Facebook ka hmang lo ding, phone ka hmang lo ding, zianghman ka hmang lo ding ti ngam zo hmang um ke hinah. Kei cu Pathian hmaiah ka ti ngam, zahau ke. Media ti ve, ka hrangah ṭangkai lo lutuk. Zianghman himi lo khal in ka rawl ei, ka thaw lo na um cuang lo ding, kei cu ka poi ti lo. A hlanah zo nuam bawhlung sit sungin an sun emaw, an neh emaw, a poi lo, ka rawl ei ka thaw lo nan ti bangin. Tu cu si nawn lo, maw, tu cun thiam tuk. Media um lo in ka nung thei lutuk zo ha ti. Tlangpi cun ni zate a si lo hmanah 99 point hi ve pawl hi tampi a patat a thlumi si. Kala media kan timi. Yo, kan Lai ṭong kan ti media hi, ya ma si. Kawl in cun media an ti tio. Curuangah kan media hi, ziangha media, media kan ti. Culo cun tuihsun ah, hi nazi khawi lai au rero kan si la sia, na topic hmanh kan fiang lo pi nan ti pang te. Ziangha media kan timi hi. Ale. Ale nau le pawl nan i caan nan zir kha hun sim awla. Media cu kan tham ngei fawn si, ziang bik so media kan timi. Media cu a thlum maw, a al maw, a sen maw, a dum maw, a rang sa. Ziang bik media hi, i ti ngei ti maw? Phone. Phone. Media i hmanrua si. Okay. A hnuai a um ko, na poi lo, phone, media. Kha, si ko nio, caan a rei lo, caan tawi te nung kan nei ruangah, media ti i a umzia, media timi cu ziang si ti le, pakhat le pakhat pehtlaih awknak ti kha si media ti hi. A si le cun mi cu communication timi thawn Mirang ṭong in communication pehtlaih awk thawn an bang aw lo maw? Bang awknak zawn a um. Asinain an ti duhmi a bang aw lo ti men si. Kha curuangah ziang si ti le media timi cu pakhat le pakhat pehtlaih awknak ding i kan hmanmi thil kha media si. Maw, channels of communication an ti. Cumi cu, pakhat le pakhat kan pehtlaih awknak dingah kan hmanrua i kan rak hman tlunmi si. Cucu mi tu ah nan rak rel phone, a dik lutuk. Phone. Maw, phone hi a tel ti lawng a bik lam a si kei cu tu tla cu tio. Ke, pahnihnak ah, tampi definition a um himi ah, by the way, hinah hin, hi ka rak lo mi hoi ni ah khan hi a phunphun an pe. Asinain himi a tlangpi ka vun ruat i definition panga ruk lai nak ka sak i a tlangpi cu cumi ah an flu theh thotho. A sau deuh le a tawi deuh an um men. Grammar sang deuh le tawi deuh ti men. A idea pi cu pehzom awknak i hmanmi hmanrua a si. Ke, number 2 ah, media timi ah ziang pawl an tel. Kha mi tu ah phone nan ti si ko. Hitin kan rak sim ke, phone le cuti cuti kan list ah cun list za lai a feh ding. Curuangah hitin kan ti ke, hardware le software kan ti ding. Hardware timi cu ziang si ti le kut i tham theih ni maw? Tu tahṭhimnak ah, Tatinsa ti vek tla kha cata in a um. Gospel thuthang ti vek tla kha, kha kha media pakhat si. Cata hardware an si. Software timi cu kannih i purhpan ci si nawn lo. Amah program te a nungmi si. Ti duhsan cu kanmah i control lomi, kanmah thamkher a si lomi pawl. Maw, hi, thli lakah kan ti ke, kan zawng internet lakah kan um si mei, tulai tla cu AI a ra suak thlang. Himi tla hi, a sang lutuk, a sang lutuk thlang. Ka himi pawl hi a va tel ṭheh. Curuangah a kau maw, kau lutuk, TV, yo, phone. Cun, ziang kan ti ding, ziang kan internet basis, website, tampi, maw, radio, ti vek pawl, cassette, hitiang pawl in a zaten, media sung an tel ṭhehmi si. Cu a kau lutuk media timi hi. Kha, cuti si ruangah media sung hi a kau zet a um i, asinain kau zet tampi cu kan feh thei lo nain thu pakhat hi number B nak hi a ummi hi kan feh tlangpi bik dingmi si. Cumi cu social media ti kha a ra cang. Ka media ti kha, ziang ka ti ding, tampi ti, a va ṭek bet. Media timi cu a tum lutuk. Cumi lakah a tummi le tampi category an ti, a khuai dang tete maw, a hlang hlang te khuaimi lakah himi bik, nang le kei kan hmanmi bik cu social media a si. Asile media le social media hi ziangtluk an danglam aw? Danglamnak ABC fatak te kha ka rak pe i, sorry, himi hi ka let nawn lo i, tlangpi Bible tlawng le cun tlawng khalah sang tak kai pawl nan si pah nan thei ding. Ziangah an danglam awknak thu pathum te kan rak zoh ding aw. Pakhatnak cu ziang si ti le, an pehtlaih awknak ah ziangtluk an ra danglam aw ti le, Media, a tlangpi cun media kan timi cun ziang si ti le one way deuh a pe. One way deuh tahṭhimnak ah radio. Radio khan thu a puang car car in a suak thei lo. A puan ṭhat kha le puan siat le nan hai a ṭul. Kha kha, kha ti biak si. Tadinsa, nan inn ah an lut lo pei. Himi paragraph cu ka duh lo, hemi ka phiat ding ngah lo. An timi mi kha, aw, si ngai, aw, a si leh lo, ti ti men lawng si, one way in fian an ding. Asinain social media cu step khat a va kai thlang. Kan piak ding khi, kan sawm a zun zo thei, interaction timi a um thlang. Kan sawm a thei, aw, na duh maw, ai duh lo, ai cumi si deuh keng aw si. Kan sawm thei thlang. Mi pahnih, pathum, panga group a ra suak thlang. Kha kha social media an pehtlaih awknak i danglam awknak si. Kan thei fiang maw, kami kha? Pehtlaihnak zawngah khan media a tlangpi bik cun one way. Asinain tui social media cun two way le two le hnak i tam kha feh thlang. Pahnihnak ah content creation timi kha a sung thu um le a tuahtu hi ziang vek an si ti le kha media cun a tlangpi cun professional timi mithiam, mi cangkang, editor a hmang ding. Tahṭhimnak ah radio puangtu kha mi meimei puan ngah lo cu ṭongka khan i zei deuh e, tuisun hi i tawk i kan tin hi i puangtu vek khan si mei, ka theih awlnak bik ah maw kha vek deuh a ṭul. Cun tadinsa khalah ngan meimei kha ngah lo. Yo, a ding le zawng i ti ka hal, ti ka hal a ti, ti ka ngah lo. Grammar tein, oh, hinah ra aw, ra aw, hinah hei dik deuh. Ka cun zo lo le hai kho nan ti ve, ka thei lo. Hinah ra aw, ra aw, hinah, khui mi ha dik deuh. Ka le grammar thiam pawl kan suah ding ko. Yo, ka le, curuangah, yang si ti le, content creation ah cun media timi cun mithiam, mi danglam deuh kha hmang ding. Asinain social media cu kan hmang thluh maw social media? Ai, si lo, bik ah Facebook kan hmang ko cu si lo. So, Facebook hmang dingah phun 10 on ngei ngei ṭul maw? 12 plus on ngei ngei ṭul maw? Ṭul hlah e, ṭul lam lam lo kha, kha vek si. Content creation kha zo khan hman theimi a vun tuah thluh thlang. Kha lam zongah digital ah a vun tuah thluh thlang kan te. Tio, kha kha si. Kha an netabik sinak ah khan impact creation timi a iang si ti le. Kha mi tuah ka rak sim bangin media cu a tlangpi cun hi canna in maw, hardware hmang tam asinain tu social media cu phone na vun lei, phone ihsin ziangtakin leilung pumpi kan pah thei thluh si. Kha kha an danglam awknak si maw? Kha kha impact creation, impact a va pe. Khi yang si impression a va pe kan te ti. A rak hmangtu hrangah, ai, kei kha hmang, kei rori in ka hmang thei thlang maw? Kei rori in thil cangmi ka hmu thlang maw? Ti kha kan rak ti thei thluh. Asinain tu tahṭhimnak ah hardware hmang pawl cun kan ngah thei lo cu, hardware pawl hmang cun Rangoon lawng a ngah ti vek, Kalaymyo lawng a ngah ti vek a si. Asinain tu social media cun zo vek khal in a ngah i khui tawk khal a ngah thluh thlang, internet kan neihnak hmun a si ahcun. Kha kha, an danglam awknak te khan ka run tarlang duh khi, yang knowledge na bawn in rak ngaisak uhla tio kami. Okay, sile kan topic bik lamah kan feh ke. Social media thlirsalnak kan zoh pei. Social media kan timi hi a tlangpi in internet par i a ṭhummi pehtlaih awknak hi an si deuh pi. Khuitawk, social media cang nan siar khan e. Social media cu hi pawl hi an tarlang kan tahṭhimnak ah Facebook, YouTube, Instagram, Viber, Telegram ti le tio, WeChat, WeChat te kan hmang maw? Hmang tio, hei kan nan hmang kha. WhatsApp, cun TikTok. TikTok. Tu February yang ka sita, ni hlei a sita kha, Tawngphila kan kawhhran ah khan, Facebook suah dan, Telegram suah dan, zo mi ziang an hmang ti kha social media a themkhat ka rak sim e, cumi ah khan kan rak zorin. TikTok, maw, Chinese company i tuahmi tla i a hmang an tam tuk, a bik takin mino lakah nan tam. Cun mino lakah vun filter besan nunau an tam ti si, maw? Nan duh le duh lo cu ka thei lo. Signal ka thei lo, nan hmang maw? Thread te nan hmang maw? Thread cu nan hmang lem lo ding. Cun X, yo, a hlan i Twitter an rak timi kha tuah cun um nawn lo. Gaming, yo, game ti pawl. Hi pawl hi kan ti, kan vun sim a si le hi pawl hi social media ah an list thei mi si. Himi pawl hi tulai kan leilung tlun pumpi hi a luah khat nasa, a bik takin mino pawl tla cu himi pawl pakhat khat hmang loin kan um thei nawn lo a bang. Hrekkhat tla cu Facebook khawng hman panga lai nei um si lo so. Kan um maw? Cumi comment nak ah cumi, khami telnak ah khami, si lo maw pin? Kan pin ah le misual pa ti ve, a nei lo. Fanu duhte ti ve kha maw? hmu lo nan ka phuah men maw? Ka hmu thluh lo cu vek. Hmu lo ah in nai men aw. Himi thu ah ziangtin kan hmaton ding ti aw. Ziangtin himi pawl hmaton lo le ngah hi social media hi. Mi thu ka lo ti ve. Nang hmaton lo kha le a ra thotho ding. Asile ziang ti ve in kan hmaton ding. Himi lakah hin extreme pahnih a um. Hela approach ding a rak nganmi kha hmaton dan pahnih a rak um. Mi hrekkhat cu kei cu social media hi ka hmang lo lawlaw ding. Social media cu ka sual lo, ka sual pukpi. Curuangah kan i gospel tla kan hmang lamlam lo ding ti vek pawl ti aw. Social media hi a khap i khap, phone hi a khap i khap. Kha vek pawl khan keimah Bible rawng ka kai lai ah ka rualpi lala khan cu vek deuh idea si. Ai, tlo nang kha vek internet na hmang hnuai hi maw, internet hi maw ṭha lo ko ko, sualnak ah mi a thlen a ti. A dik nasa sualnak ah cun mi a thlen ko nain, asinain a khat lam kha a um ve, ka hmun rel lai ding. Curuangah mi hrekkhat cun social media thawi pat a dawk duh lo, bawlung si tla nan zoh lo ding, kha vek kha sualnak si, TV, film te zoh hrimhrim kha ṭha lo ti i social media thawi hla tak i um duh pawl an um. Khatlam zawngah pahnihnak pawl cun social media sung i nun cilh ka ti mi ti duhsan cu a hman ṭangkai zawng dan a um a si si. Kan hmang ṭangkai pei cu kohhran ah tla projector te tla kan ret pei cu, ti kan san tla cu a ṭhangso vivo si, ti dan a um vivo si si ti i hman maw? Le khatlam zawng khat mi hrek pawl cu an luan le le i vun hman tla um. Curuangah hi te pahnih ah hin, extreme pahnih an si hi te pahnih hi. Cumi lakah teh ziangtin si kannih in kan approach dan ding. Ka hi tawkah one le two nak ti aw ka rak ngan i himi te hi ka rak zoh ta ding aw. Okay, one nak ah a hlawknak ka min zoh ta ke. Social media i hlawknak. Himi ka ngan, ka rak list mi pawl hi, article pathum ta ka lak mi si i, himi lo tampi tla um men ding nain, himi ah hin ka duhmi a kim deuh thaw, himi tlunah nan bet thei maw nanmah tla in? Sinain himi panga hi hnawl theih lo i ka hmuh ruangah ka rak ngan mi si. Social media, culo le media tiang khal in hlawknak tampi a keng ve ti khal el thei an si lo. Cumi lakah malten kan tarlang ding i ziangtluk kan nunnak ah Pathian hrangah kan rak hlawkpi thei ve timi hi himi kan zir pha kan rak ruat tlang pei. Number one, pehtlaih awknak an pe. Social media i a tumtah bik mi cu ziang si? Media reng i a tumtah bik mi hi pehtlaih awknak si. Aw, himi te ah cang khat te, minute khat te ka rak kap duak ding i ziang si ti le, minung hi ziangtin nan ruat? Pehtlaih aw lo in kan um thei maw? Mi hi theology ah a va lut deuh malte maw? Pathian in amah hmuihmel keng i in rak tuahnak hi tampi rel ding a um. Cumi lakah hin pakhat te cu ziang si ti le, kan nunnak ah halnak a um. Cucu kan nun i hram a simi Pathian hi kan nunnak ah hal um, pehtlaih duhnak hi a um ringring. Cucu khui ah kan hmu ti le Genesis sungah Pathian thawn pehtlaih awknak an rak nei mi si. Asinain sual ruangah cumi cu a rak cat mi si. Ti duhsan cu kan nunphung rengreng in pehtlaih awknak timi hi a rak um. Cun, pakhat article ngantu pakhat in a rak sim ve mi cu ziang si ti le zoh ning uh. Pathian tak maw? Social media cu hmang cia lo, nan media cu hmang na ti. Ziang si ti ka vun zoh, ka vun zoh i, zoh hmanh uh, Gabriel rori kha run thlah. Curuangah announcement a run pek. Curuangah hin pehtlaihnak hi Pathian rori khan a hmang a ti. A cang le ka hnihsuak i, a cang le cu dik ve tho fawn. Vun el ding ngaingai um lo i. A ziang a si kha le, minung kan nature ti kan tapau ah rengreng in pehtlaih awk duhnak kan rak nei si. Kha curuangah hiah ka pakhatnak kan zoh le sal te. A hlawknak cu pehtlaih awknak a pe. Thei ta aw lo, thei awknak. Himi thu cu rel tam lo mei sin a ṭha mei ding ka ti. Tio, nan thei, kei vun relnak hi kei cun a topic te ka lo sim men, a dang cu nan sermon thei ding ka zum. Nei awknak tiang suak a lungawi um, khatlam zawng ah. Hmuh dah lo hmuh awknak. Le tulai hi mang nan ti maw? Facebook hi update ding cu. Tulai ah hin maw Facebook hi vun kau awknak. Sipuai lam na duh a si le, sipuai pakhat page lam na vun zoh a si le, cun na thawl ding i hna na ṭuan, minute 10 hnu ah vun hmang awla, na zoh mi thawn pat a lam deuh sipuai lam lawnglawng hi an ra vivo ding, ra vivo ding. A bang ngaingai, hi kan mit hi an kai si pei maw ti awl te, si cu si lo nan thei thiam maw? Na history kha i cache timi te kin a lo kai pang te ti. Cumi in, curuangah na vun sik vun sa mi te khi, ping i lam vun hawl awla, next na vun scroll down vivo si le, ping i lam lawnglawng kha ra vivo ding. Khi khi a mak ngaingai. Facebook ah hian ṭhangso vivo ve si ding. Kha ti duhsan cu, curuangah mi na hawl ah cun a ol tuk, pehtlaih awknak tum bik. Maw, i social media in pe. Cucu a tumtah bik mi khal si ve, social media hi. Kha curuangah hlawknak tampi cu rualpi ṭha tla nan tong thei. Rualpi ṭha ti men si loin life partner ṭha tla si thei si lo maw? Mi tampi ramdang thawi ṭha lang tla an um si lo maw? Aw, kha ti ve ka te. A phunphun ṭhatnak, community building ah khan mi a pe thei. Ke pahnihnak ah fimzirnak a pe. Tu hi zingah ṭha tak lesson nan zir zo pathum, education phun thum. Himi hi 2018 lai ah Delhi University MA ka rak tuah lai ah ka thesis a rak si i Gandhi i educational approach timi ah khan tu zingah siapa na run si ve. Nan hlawkpi zet ding ka zum. Kha ti vekin fimzirnak ah hin tuah social media hi tam tak a um. A bik takin YouTube vek in zoh awla. YouTube ah hin tuah hin Mirang thiam a ṭul lo timi ah hin maw? Khi tawk i KMD pa hi sia lo cun thei si. KMD pa kha voi khat cu computer tuan in zoh i, khami YouTube kha Mirang i ṭong rero. Ai sia, nang i Mirang na thiam maw si hi, a tuah dan hin na cawng rero. Mirang thiam ṭul lo, an kut feh dan le an tawhmi kha tawk ve zel, sa pan ve zel i ti. Ti duh san cu khi a rak theih men. Curuangah tuah ping ngai hi zawng in an lak si ahcun maw, video editing, maw, mi tute rak rel zomi kha. Si lo maw, cun rawl suan dan ti vek pawl kha. Si lo maw, cun ziang so design, fashion design tuah dan, thil thit dan, a phunphun a um. Tu lai phei tla cu kan Google khi zoh awla, okay, Gemini timi khi tu hi an bun vivo AI base si. Cumi cu ziang si ti le, ziangtin kim khi tuah hin AI overview a lo pe zel ding. Google in pakhat khat hawl lo le AI na hmaisa ding. A hmaisa ding ziangah AI cu a rang tuk cu. Cu ziangtin kim hi i Mirang na thiam kher hman ṭul nawn lo. YouTube a link lo pe zo ding i, hi hna cu vek um, kha vek, kha vek, kha vek um. Cu ping ngai hi kan hmang thiam si ahcun hlawknak tampi a um si. Hi a hlawknak a si ti kha ka rak sim duh. A pahnihnak ah awlsam zet le zangkhai takin thil a tuah thei. Tahṭhimnak ah, ziang so, online banking. Ti si lo maw, online banking. A ol lutuk, bank feh ciamco i ṭan si, ṭul nawn lo. Online banking, viu, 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 ti paisa tuah zok zo. Ol maw, ol lutuk. Cun cu lawng si lo, ziang so, ziang ti ke, vanzam ticket lei ah khal siseh. Cun tu lai tla cu vanzam, ziang ti ding khi check in tla kha, an hnen i counter ka check in hman ṭul lo. Tu Singapore pawl va feh awla, Singapore ah lauak ah an do nawn lo. Mah te in ziang ti online ṭheh. Na thlen hlan kha mah te na rak ziang ti ding check in a thlun thei, immigration a lut thlun thei si, lauak ah. Ti tu cun cu hiti vek pawl hin tam tak in a bawm thei si. Cucun na handphone ah um maw? Na phone ah ngai ṭhehmi si. Cu lawng hman tawk loin, ya ti ulu vek te nan zoh dah maw? Ya ti ulu le um ṭheh lo maw nan phone ah? Ziang vek phone na nei kha default in a um ṭheh. A zate na um cia. Phone. Ya ti ulu ziang vek si ding. Tuisun tla hi, zan lam tu cu ruah sur nawn lo ding maw? Tuisun cu mizan ti ni maw, sa sur ding a piah cia reng reng. Tuisun sa sur lo ding. Kha ti vek kha na piah cia ṭheh. Curuangah, na phone ihsin na media pakhat na hmanmi tampi na tuah thei, cumi lakah hin awlsam zetin nunmi a tuah. Palinak ah theihnak mi a pe, information mi a pe. Tahṭhimnak ah, leilung tlun ah tu hi ziang a cang rero. Kha le lo sut keng, zate leilung tlun ah hi a cang rengreng tu hi. Ziang le, Ukraine le Russia kan buai ta si lo so. Ziang ha thuthar bik nan thei. Okay, Iran le Israel. Cun kan tawk seh vialte ziang hrawng ha. Um mu man lo ha. Kha, hi lamah cu zat motor kai cu zat ti. Si lo maw kha, information kan ngah lo mi cu. Himi hi si, tu lai ah hin khap an tum rero, kan khap a thei lo, thei dah lo ding himi hi. Himi hi Bible vun zoh sehla, ziangtin nan ruat kan thei lo, kei cu ka zum himi hi. Himi hi Pathian i ṭongka a kimnak ding si. Ziangahtile Jerusalem i an thah dingmi, Jerusalem i zin i an thah dingmi prophet in mit nei maw man hmuh ding timi hi, himi internet in, himi i a kim lo hmanah hi bawmnak step a si ko ding ka zum. Cun internet hi le hi media, social media hi ziangtik hmanah an khap thei dah lo ding. Kha information kan pe aw thei. Si lo maw? Cun ah um information phone in si thei, electronic a phunphun in si thei. Kha le a netabik ah sumpai hlawknak ah mi a pe thei. Si lo maw? Na phone kha sumpai awlnak tu naite tla kha ziang an ti star kha Singapore an ti ve kha maw, SP kha lar maw? Singapore SP ti hi Singapore ah ka rak ruat ve zing si, rang ni rak si lo. Singapore si lo, Singapore dang deuh rak si. Si lo maw? Kha ziangtin kim. Cun tu tahṭhimnak ah Facebook hmang ihsin monetization timi paisa ngahnak na tuah le YouTube ihsin paisa na ngah thei. Cu tiang tiang cu kan feh lo men ding nain. Online banking kan tuah thei, online shopping tla kan tuah thei, si lo maw? Hi vek pawl hi social media ih a kentelmi si. Khalam zong kan ruat si le, ṭhatnak lamah si. Na rak hmang ve maw himi lakah, panga ka relmi lakah? Siate cu education lamah ka rak hmang ve kan um maw? Thutheihnak tal ah ka rak doksang ve, thu tal ka rak thei tete kan um maw? Cumi kan hman lo ah cun na phone hi a na ka mei mei ko e. Phone ṭha le kan vun duh bet bet si lo maw? Ai, cangkang bik, tulai tla cu iPhone Pro 17 si ta maw? A feature pakhat hman na hmang thiam lo si lo maw? Pa mai mei mei ka ka. Khe. Pahnihnak ah, an lam kan zoh ding aw. Kha le, ṭhatnak mi tampi a pek rualrual in siatnak maw, ralringtu mi tampi um ve. Kha cu ruangah na hmaiah Bible ti vekin cun siatnak le thluasuahnak a lo rel a ti bang khan, cu vek thotho si, camsiatnak le thluasuahnak hi a um vek thotho si. Kha ralring dingmi tampi um, tampi thluasuahnak mi a pek rualrual in ralring dingmi kha lo um. Cumi lakah panga ding ka rak sim zuat zo. Pakhatnak ah thudik lo, misinformation timi kha, tio, mi a thanter, mi a lauter. Taktak te kan zoh ngam le, hi tawk seh ve, khate, kha ve, kha kan, khate ve dan kha kan tuar hoi ni maw? Thu um hna lo, cu ve thinlung ni, cu ve kan feh, ralkap an ra ti tlan ciam zo, kha ve hmang a bang. Rel ṭul lo nan thei mai kha. Kha ve si, misinformation si. Tulai ah Facebook kha le huat zet mi cu kha si. An la thil pakhat kha um le mi hi a cang maw? President hman in, America president hman in thu a vun rel ve te hi a dik maw? Cu zat, ya khai hung cu zat, cu cu a dik maw? Ti tiang kha a hawl, a hawl si. Curuangah information hi dik lo sawm kan hman a si ahcun na kut in a kaihmi handphone hi ṭihnung tak a rak cang thei, thih le nunnak ve a si. Okay, tampi sim ding um nain ti caan a feh zual zo ruangah rak feh men. Number B, mahte in mi a ngamter an la. Cu nan duh lo le nan duh a ṭul. Phone nan vun neih hnu hnu cun ngam rep si nei. Sangka ruk khar ih tawk ka li mahte. Si lo maw? Rawl ei cu ti khal i theih lonak kha ziang si. Phone, phone um hnu hnu cun ziang khal a ngam hau kho. Tlawngta kha an ngam duh ngaingai ti. Yo, curuangah ziang si. Relationship duh nawn lo. Si lo maw? Pa le pa pawlkom awk thla duh nawn lo. Ai khawm hna ki maw online ah ka rak zoh men kei, ka online ah follow kei cu nan ti. Si lo maw? Thlacam tla kha online ih cam men duh, khawm tla kha online khawm an duh. Kha kha a su cu si. Ka pahnih, pathumnak ah harhdamnak mi a siatsuah thei. Ziangah himi hi a bik takin gaming pawl, computer gaming, le phone gaming hmang pawl hi nan su cu si. Hi cu ziangtik hmanah nan pha thei lo mi cu. Gaming hmang rengreng si ngam nan pakhat cu cam khat te si. Hlanlai cun bawhlung sin zoh kan ti, tu cun bawhlung sin zoh si nawn lo. Nan PUBG maw, ziang so kha nan hman kha. Pakhat hman nan thei lo, si lo maw? Game a lo suai tla hi cun zinglam lai pakhat. Tulai thei ah cun Facebook an vun tar sak pai pakhat pa. Tham, tham, tham i ar, a run khuang cun vun zoh cu. Si lo maw? Kha kha a tuahtu lala i bawa a si. A cu cu kan zum em em lala ti aw kha. Cumi ziang si ti le, i hmun a khop nawn lo tinten ziang cang thlang. Na thin a tawi ding, cun nangmah ah khuakhan aa ciahsinnak um a phunphun na thiam ai tiang a lo ti siat thei. Kha kha kan hman thiam lo le. Tuisun mi tute ah khan siatsuai a run sim zo, mah le mah thunun a thei lo kha kha ciah si. Khami ciah si. Cumi ciah si khami. Ziang so, thin maw mah te thu sungphiat thei awknak kan nei a ṭul zia kha maw. Kha dinak ah, a palinak ah thuthup ruk awknak a suak thei, privacy timi. Nan Facebook tla hi ka thei lo, ziangtin nan hmang privacy nan thei awk lo bang a si ahcun mi in nan password an lo ruksak ding i a tam sawn le password kan thei nawn lo sak bai tio. An lo ruksak ding i zuk ṭha lo lo le video ṭha lo lo an lo post sak thei. Cu lo le nan phone sung i ziang ti ding bank thu maw ziang thu cakuat thupi pawl kha an lo ruksak hrih thei. Privacy timi kha hi a thupi ngaingai. Curuangah ka kut ah hi phone ka nei hi kei cu, ka ṭhangso zet na ti rualrual in tampi an rak hlawk thei. Tuah ralring aw mi, ralring nasa aw. Ziang vek social media na hmanmi hi ṭih a nung ngaingai. Tulai phei ah tla cun link pakhat khat an lo kuat ding. A tawk in tawk hlah. Link kuatmi rengreng na mi theihmi an lo kuat lo cun a tawk in tawk hlah. Cumi cu ka rak lo cawng ngiat duh mah pha maw? A netabik ah nun a siatsuah thei. Hitawkah nun a siatsuah ka ti duhmi cu tuizing ah kan rak sim zo. Siangpahrang khan a rak sim zo i, ziang si ti le mino kan sinak kha mi i Hi ningzak dingmi kha rak si loin, cuhnak in zohṭhim ding a rak si. Asinain ziang si le lifestyle kha a tisiat ṭheh. Facebook kan zoh, kan zoh, kan zoh, kan zoh dan in ziang si, kan kor kha kan duh hmanh, kei tla hi ve. Hi a sam mi la hi ve. Aw kha, sam mah a ra suak ci. Si lo maw? Kha kha si. Ziang ti le social media cu kha communication mi a pe kan ti kha. Curuangah ziang si, a ti dan. Aw, kha tin si. Aw, fit tengteng in kan um kha ṭha. Aw, hitin si, mi tla hitin si. Cun ziang khi, ziang khi influence mu thluh kan te, kan nunphung ziang kan suat a siat te, kan hman thiam lo le, kan hman thiam lo le. Curuangah tuisun a suaktu, kan zate ti aw, upa nauta ti kan zate. Hi social media hi a ṭhat rualrual in siatnak thu tampi a kengtel thei ṭheh si ti kha nan thei cia thluh ko ding nain, himi lakah hi hiti point kan list nak si. Himi lo tampi rel ding tuah nan thei ṭheuh men ding, rak sang aw nanmah tein. Kha a si le thutawpnak ah hi ziangtin so kan hmang ding a si le social cu. Social media cu ziangtin Bible in in sian zat in ziangtin kan hmang pei. Tiah ka caan cem thlang ruangah kha kan siar men panga. Pakhatnak ah bumawknak lak ihsin kan fimkhur pei. Ziang si ti le social media na vun ve te in ziangtin he bumawknak leitlun ah na feh ti kha thei aw. Kan pum na zai Facebook ah na ṭin, ai, a va mau ve, a va mawi ve no ti nang effect na rak ret te. Cang maw? Kei tla. Kha bumawknak lakah, cun lo sim bet ding, mi hrekkhat tla cu, ziang ti ding, fake account timi kha si lo maw, Facebook ah phun phun tuah i, pangpar ve, comment hi le nai nang comment, zo si ti le theih lo timi kha rak um cu. Ti tu san cu, online world na vun feh ve ten, social media na vun pal ve ten, bumawknak leilung tlun na pal ti thei aw. Cun thimi tawk zawn ah sim ka duhmi cu Pathian in bumawknak a hua a si. Social media i kan bumawk ah khal siseh, kan kaa rori kan bumawknak khal ah siseh, Thufim 12:22 ka siar nawn lo ding. Pathian in hi bumawknak, thuhman pernak hi a hua a si ti hi kan theih lo pei mi Bible bung cang pawl ah. Curuangah mi bummi khal si hlah, nangmah khal mi bumtu va si hlah. Mi bumawknak khal share sak hlah. Kha kha thupi zet si. Maw, kha kha kan hman dan dingah ka rak sim. Pahnihnak ah zuamawknak lak ihsin fimkhur ding kha. Social media hi a ṭhat rualrual kha lamah ziang si ti le competition mi a pe cu. Annih cu cu vek an nei. Annih hnak hi ṭha e. Si lo maw? An kawhhran in keyboard vek an nei. Annih hnak hi sang tak in kan lei ding. Annih hnak hi cangkang tak in ti hi social media i a feh bik ve mi si. Leilung tlun pumpi cu zuamawknak si. Zuamawknak phir khami ah mi a fehpi cu, cu social media le kan hman bik mi si. Biakinn a vun post, cumi in cunu, cunu in cupa in cuvek a vun post, a pa in ala, khati si ahcun khati veng ka ti ding, anih hnakin ti kha kan thluak ah a um si. Kha cuti vek lak ihsin kan ralring pei uh. Filipi 2:3-4nak ah Paul in ziangtin pakhat le pakhat zaidam aw in a ti maw? Zuamawk lam a si lo. Tangdornak lam. Paul in a rak simnak si, ka bung cang hi an ṭha zet. Rak sim thei, um zet nain caan ka nei lo, mah hitin ka tan ta ding. Pathumnak, na Pathian duhnak lo hlat hlah seh. Social media na hmang, Facebook na hmang cingin, YouTube na hmang cingin, online banking tla, education tla na nei men ding nain, na devotion kha lo ṭhih hlah seh. A thupi em mi hi. Yo, a thupi lutuk. Curuangah social media ha, kha thu nih extreme tak i feh pawl cun hmang in hmang hlah an ti, asinain kha kan kha si cuang lo. Kan hmang ko ding. Asinain kanmah hlawknak a um, Pathian thu kan pehtlaih awknak hi social media in ziang hmanh ah in kham lo ding. Cumi karlak i kan thunun awk thei a si ahcun hlawknak tampi um ding a si. Pathian kan duhnak hi ziangtik hmanh ah hin in siat hlah seh, a bik hin na caan a lo la ding. Maw, na caan a lo la ding. Curuangah si Efesa 5:15-16 ah ziang a ti, caan kha a lei lei in ti kha. Curuangah Facebook i na caan percent tam sawn na hman a si ahcun le social media i na hman a si ahcun poi zet ding, curuangah kan ralring pei uh. Cun palinak ah mi tuah ka rak sim zo nan na ra nawn le sal, ralring tein hmang aw. Facebook i an cawk i an mi hmuahhmuah zum aw hlah. Social media i an run post mi hmuahhmuah zum aw hlah. Tulai phei cu kan i tuk lo ti vek kha AI maw? Intelligent, tio, artificial intelligence timi kha tu kha a sang tuk, a sang tuk ruangah tu i thil cangmi hi video in a tuah thei ṭheh. Tuah cun nangmah kha khan ralring aw. Na ṭahpung hi a mei mei in post lo hlah. Security tight kan let lo ahcun ziangah na ṭahpung te kha an crop ding i, thlarau ah zuk ṭha lo lo ah an lo bun ding i, nangmah hmanh na theih lo mi an rak cang der. Cucu cang rero AI ruangah a si. Tunai, Nikum sathang, 2025 ah American California ah singer, min cu ka thei nawn lo, Justin Bieber cu si lo. Cumi in tla kha, yang so AI company, yang so tla suai kha. Album pakhat a suak, amai min in, amai aw in, ani a thei miah lo. Amah le lar tuk fawn. Cutikah album a suak an ti, interview nak ah, an album si yang an ti. Kei album ka suak lo, yang si suak ti, a zoh cu a aw cak ci si. Ti duhsan cu na dah um la in zuk ṭha siseh, zuk ṭha lo an tuah thei. Ralring aw himi hi. Cun Facebook le a phunphun ih social media pekmi hi zum thluh hlah. Kan Bible ah thotho ah Filipi 4:6nak ah na zoh si le ziangtinkim hi ruat ta aw ti. Kuat 1 John 4:1-5nak hin ah cu thlarau kha zum thluh hlah, van si tuk a tinak si, nan ka rak la thotho ih ziangtinkim hi zum hlah. A cuti ti si, a cuti nan ti ti ih zum hman hlo ding si lo. Curuangah hihi social media kan hman ah hin kan ralrin ciar ṭul a si. A netabiknak ah Pathian thu a karhzaiternak ah evangelism pakhat ah kan hmang a si le kan hrangah le Khrih hrangah nasa tak hna kan ṭuan theinak a si. Cumi lakah cawngia pakhat te ka rak lut ding. Kannih hi kan mino ti hi GBYF na secretary lam tla an cawngia le ding nain tuah hin, yang, kan ti pei khi, online in sermonnak siseh, kan sian pawl in sermonnak hi tuah kan nei. Himi tla hi kan tum tami cu hi number 5 nak si. Himi hi Pathian thu karhzainak ah siseh, Pathian thu nasa tak mi an theihnak ah siseh ti hi kan tum tami si. Cunah tuah hin kan tuah rero ih, tuah na rak subscribe hrih lo tla si le YouTube ah rak hawl aw. Thuthang Ṭha Tleu ti rak type awla na hmu ngei ngei ding. Facebook khalah Thuthang Ṭha Tleu rak hawl aw. Ka kha kan i gospel tla cun kan zate ta si, kan i association ta si. Maw, curuangah kha kan rak subscribe ngei ngei ding Facebook ah, YouTube ah. Ka kha kan run sim duh ve, himi kan tuahmi a si. Ka curuangah Facebook ka siseh, YouTube kan hman ah siseh, social media pakhat khat na hman hi ralring aw, ralring aw. Tuah preaching tampi um si, sermon tampi um si, a ṭha e ti men ah zirhnak ding lo tampi a lut ve thotho. So kan ralrin a ṭul ti kha tuisun ah hi zat in ka lo sim thei tawk sisehla, caan hman man te ka rak feh zo nain, sinain, hi zat in kan zate kan hlawkpi cio ding ti ka zum. Kan kut ih kan neihmi hi thihnak lo le nunnak, hlawknak lo le siatnak a si ti kha kan ralrin pei uh. Kan zate parah Pathian a thar in thluasuah pek siseh hram seh. Amen. A rak siat thei, a rak ṭhat thei, tampi ka zir suak lala. Mino pawl hrangih kan theih ṭul zetmi social media thu lam thawn fiang zet ih in zirhtu Siaci Lalbiaktlawng parah lungawinak tampi kan nei. Cu kan feh sunzom hrih lo ding ih kan mel lio hi thlang ruangah khan kan tawp ta hrih kei, minute 10 kha zirhthawhnak kan hmang ding. Refreshnak ah run ko zaang ke. Pa Johan thangṭhatnak hla sak dingin kan run sawm. sinsin. Bawipa na thazaang hnuai ah nitin in thup aw, na hnen lo cun hmun him khui hman um lo. Harnak phun nan cukah hranghimnak na si, thlisia a hrang caan ah kan beunak na si. Sun ah dai hnem nuam, zan ah cawlhnak nuam, tuahmawh i siangsuah theitu phun zakip lakah in kilveng kan nunnak, na kut cakin in hum. Zan thim lakah thlapa bang kan meifar na si. Bawipa na thazaang hnuai ah nitin in thup aw, na hnen lo cun hmun him khui hman um lo. Harnak phun nan cukah hranghimnak na si, thlisia a hrang caan ah kan beunak na si. Harnak phun nan cukah hranghimnak na si, thlisia a hrang caan ah kan beunak na si. Bible in ti. Sile tuisan ahcun Living Together timi kan zirnak caan si ding ih, in zirhtu dingah Reverend Biak Lai Ram Bawi Khrih hmin in kan in sawm.